Республиканың Әбиәлил районында беренсе тапқыр хандық шоу конкурсы өтті. Онда Мансур Усманов еңіп шықты. Осында мен тақтаға кептірген соң ешам, бесам, хандықты осында еп қоям. Хикәнінсі, туқханынсы елдарда халық кәсіптеріне иқтибар кәмеһе, хәзір хәл бүтінләй икенсе, кешеләр күпләп, бұрынғы шүгілгә қайта. Мансур Усманов та хандықтарды сімәрләп ішлей башлай. Улардың һәр береһенең үҙ аңлатмаһы ла бар. Бұны бізден тамяндарының арқы сағы дейділер. Именно тамяндар олуға. Мансур Усмановқа хандық ішлеу кәсібі атаһынан һәм олатаһынан көскен. Вақытында улар да ауылда данлықлы ұсталар болып танылған. Хандық шоу конкурсы иғлан ителгәс, оста үҙен һынап ҡарарға була. Башҡаларҙың эшен ҡарайым, үҙемдекен күрһәтәйем тип барған Мансур Усманов гран-при алып ҡайта. 2000-нсе йылдан һуң хандық алыусылар да ҡуйҙы. Хандық эштәгән осталар да ҡуйҙы. Әлеге лә баяғы менә хандық шоу үтте, бында күп белмәгән осталарҙы күрҙем. Хандықтар матур. Оста билдәләүенсә, һуңғы йылдарҙа ҡыҙҙар күпләп хандық менән кейәүгә сыға. Хандық менен ұзатқан қыздардың біріхілі айырылып қайтмаған екен.